Hola, en este vídeo vamos a intentar enseñaros todo sobre el mantenimiento y la reparación de una cadena de bicicleta. Lo más importante es comprobar el desgaste. Para esto existe un útil que es muy barato y muy cómodo de usar, que nos va a decir cuándo debemos cambiar la cadena. Esto es muy importante porque si no cambiamos la cadena a tiempo, la cadena va a desgastar nuestro cassette, y el cassette es una pieza bastante más cara que la cadena. La cadena empuja a los piñones por detrás y cuando la cadena se desgasta lo que hace es que se estira, y al estirarse crea estas rebabas que podéis ver aquí en el piñón. Una vez que esto ha ocurrido en el piñón, poniendo una cadena nueva ya no va a funcionar, y en cuanto hagamos fuerza sobre la cadena nos va a saltar. Un piñón nuevo, si os fijáis, está perfecto, no tiene ninguna rebaba por la parte posterior de los dientes. Si cambiamos la cadena antes de que esto ocurra, el piñón nos podría durar prácticamente para siempre. ¿Cómo utilizamos el medidor de cadena? Pues mira, tengo aquí un trocito con una cadena desgastada y simplemente esto lo que mide es el estiramiento de la cadena. Entonces, si yo meto aquí en un eslabón y el 0,75 me entra, tengo la cadena suficientemente desgastada como para cambiarla antes de que empiece a desgastar el piñón. Si esto lo hacemos en una cadena nueva, que tengo aquí otro trocito para enseñaros, veréis que es imposible, que no hay manera de que el 0,75 entre. Esto es una cadena nueva, sin estirar y por tanto que funcionará perfectamente con un cassette que no haya sufrido desgaste. Mucho mejor cambiar la cadena antes de que eso ocurra. Bien, esto en cuanto al mantenimiento y para enseñaros a usar este útil tan sencillo. Si tenemos un problema con la cadena, vamos a tener que abrirla y luego volver a cerrarla para volver a colocarla sobre la bicicleta. Y para eso necesitamos un tronchacadenas. Yo voy a utilizar este, que es un tronchacadenas de taller, pero existen muchos tronchacadenas pequeños y ligeros para llevar siempre con vosotros en la bicicleta. Cualquier multiherramienta que sea completa también tiene un tronchacadenas incluido. Bien, ¿cómo se usa el tronchacadenas? Pues mirad, así de simple. Cogiendo el eslabón, imaginaros que este es el eslabón roto de la cadena y que tenemos que abrirlo. Pues lo colocamos sobre la embocadura del tronchacadenas y empujamos con el bulón del tronchacadenas. Siempre fijaros que estáis apretando siempre bulón contra bulón, no contra una parte del eslabón. Apretamos, al principio está duro por los remachitos laterales y empujamos hasta sacar todo el bulón. Cuando ya tenemos el bulón totalmente fuera, volvemos atrás el tronchacadenas y sacamos la cadena. Así tenemos la cadena separada. Imaginaros que este es el eslabón roto, podríamos quitar otro eslabón y por tanto ya tener la cadena preparada fuera con el eslabón roto y volver a unirla. ¿Cómo volvemos a unir la cadena ahora con seguridad? Pues tenemos varios sistemas. El primero y el más recomendable es utilizar los propios pines de cadena. Los pines de cadena son estas piececitas que están perfectamente diseñadas para volver a unir la cadena. Tener en cuenta que existen diferentes según el número de velocidades que sea la cadena. Lo hay de 8, de 9 y de 10. No son iguales y un pin de una cadena no valdría para otro porque cada eslabón es diferente. O sea, el grosor de cada pin es distinto según si la cadena es de 10, de 9 o de 8. Cuanto más velocidades tenga, más estrecho es el bulón y por tanto más estrecha es la cadena, ¿vale? No podemos juntar uno con otro. Voy a coger un pin de 9 velocidades porque la cadena que estamos usando es de 9 y vais a ver qué fácil es ponerlo. Unimos el eslabón y colocamos el bulón, ¿vale? Lo tenemos listo y embocado. Y ahora volvemos a nuestro tronchacadenas, lo colocamos en su embocadura y empujamos sobre el bulón. Fijaros siempre que la parte trasera del eslabón esté bien puesta en el tronchacadenas, porque si no,
lo vamos a doblar. Empujamos, pasamos el primer remache, pasamos el segundo y intentamos que se quede lo más centrado posible, ¿vale? Nos fijamos en los demás eslabones y luego separamos. ¿Qué ha ocurrido? Hemos metido el bulón y ahora nos ha quedado sobresaliendo la parte exterior del bulón, ¿vale? Se nos ha quedado el eslabón un poco duro, ahora veremos cómo se soluciona. ¿Cómo cortamos el bulón? Pues siempre los tronchacadenas tienen un huequito para hacer así y terminar de romperlo. Si el eslabón se nos ha quedado duro, puede ser porque no hayamos empujado suficiente el bulón o, como en este caso, que simplemente haciéndole un poquito de torsión, el eslabón se va ablandando. Si no lo consiguiéramos, tendríamos que volver a actuar sobre el tronchacadenas para centrarlo un poquito mejor, ¿vale? Si queda duro, tensamos un poquito lateralmente hasta que quede totalmente suave, ¿vale? Muy bien. Esto es el pin. Otra solución que tenemos para arreglar una cadena es un eslabón rápido. Así de sencillos. Los más comunes son los de la marca Connex. Y igual que los pines, existen para diferentes cadenas, de 8, de 9 o, por ejemplo, hasta 10 velocidades, ¿vale? También existen algunas cadenas de 11 ya en el mercado. ¿Cómo se pone el pin? Pues así de simple. Colocamos eslabón con eslabón, lo unimos en la parte central y tiramos de él. Y ya tenemos la cadena unida por los dos lados. Muy útil llevar el pin siempre con vosotros al montar en bici o un eslabón rápido. Y la tercera opción, que es la opción de los que no lleváis ni pin ni cierre rápido para la cadena, ni eslabón rápido, es el siguiente. Si no tenemos nada y la cadena se nos ha roto, podemos hacer lo siguiente. Con el tronchacadenas sacaríamos el bulón, pero no lo sacaríamos del todo, lo dejaríamos justo al límite, sin que el segundo remache haya llegado a salir. Sustituiríamos el eslabón roto por el otro lado y de nuevo para unirlo tendríamos que hacerlo así, usando el mismo bulón de la cadena. Del mismo modo que antes, como cuando hemos usado el pin, tendríamos que embocarlo de nuevo con el tronchacadenas y empujarlo de nuevo. ¿Qué ocurre con este sistema? Pues que puede estropear la cadena, hay muchas más posibilidades de que el eslabón se estropee al meterlo, ya que no tiene la guía del propio pin, y bueno, si no tenéis más remedio, como urgencia, pues tendréis que probarlo así. Con un poquito de experiencia también sale y también puede funcionar. Así, usando el propio bulón de la cadena. Os digo lo mismo de antes, si vuelve a quedar duro, tensáis un poquito lateralmente y conseguimos de nuevo haber unido la cadena sin pin y sin eslabón rápido, pero no es lo más recomendable. Espero que este vídeo os haya sido útil y os sirva para que nunca tengáis que volver andando en bici si tenéis un problema en la cadena. No olvidéis llevar el tronchacadenas, si no, no hay nada que hacer. Un saludo.